Eihon igel uva, chamna hi eihon isei lele diu ahipon. Chamna hi Meitei ten eipeh u ahi kati hi. Ipi ham itile, amaho ahung lengdoh a, ahung kap teng ule, ikikap u, ahung lou uva le chamna ihi jeng u. Chule, separate hi eihon ithum u hilou, Meitei ten kilah uvo tia eipeh u ahi tia, Pathen thilpeh ahi tia ken kagel ahi. Ajeh chu, hiche thu hi themkhat hin sei leng. Tun masanga sei ho jousen, ilunggel u isei uva, chule hitile pha dem ti isei soh kei u hinan kei kigel dan a vang hi. Eimite hin, Meitei ho lungholna hi, aitah paisa ihung um uva. Public in jong, mipiten jong, Meitei lungholna kimatha a. Minister hi nang MLA jongle, government ho le Chief Minister ho lungholna matha a. Ahivanga tuchung ihung gal uva Meitei ten eino uva hi. Lungkhat tah a, i minister ho jouse, MLA ho jouse, chule i thingnoi mi ho, lamkai ho jouse, sua, UPF KNO ho, amaho, eihon isei jong hilou. Pathen in alungthim uva ahin sei a, amaho hung kihouto uva, nampi kilhohna a, separate thum taute ti jong hilou. Amahon hiche nampi a dingin phante tia, Pathen in alungchang a, alungthim uva ahin sei a, ahin phondoh sa uva kalah hi. Hichu amahon ahin phondoh pan uva chu tahi, hinge. Kon ano ding ham, kon asei ding ham, ti chu, hinge lamkai hon. Nasei u chu adih nai nung teng le. Sei toh toh a, sei tep tep ma chi, MLA ho hin, thingnoi hin, khat Kuki Inpi ho ahin. Kihouto chan a, ipi ham khat hi. Mipi lunggel. Khatvei ahin phondoh uva mipi kipah sa u hi. Thilo ta. Thilo ta. क्या हुआ? Akija e, tong le, hin sei jo mo. Aumdan chu kabol thei lou, ya chate kikilsa, ya hi kaboi jep hi chu. Tahi Pathen in lungkhat tah a, atou khom khalou, akihou thei lou. Minister MLA ho chang kihou thei khalou, kitou khom khalou. Thingnoi mi le thingnoi mi tou khom khalou. MLA minister ho jouse ahin sukhom uva, nampi a dinga thulhuh khat ahin sem uva, separate ahin sem hi, ilhaso lou ding u ahi. Tin le ha thu a chi, idou uva chi, imu toh kasei uva, idin u le chi chu, peace ahi tia kei gel a vang chu kalah ahi. Ahinla, hiche kikal a hin tamtah imu uvin, akoi koi, iphung min u hi, inam min ihisah uvin. Inam u chu khat ahita ahile, eima phung hi thupi tah dan in isei uvin, hiche phung ho hi, phung thu kisei ho hi, nam thu hita hin sei jong hi ken kagel le, nommo kasa ji e. Phung thu hi hasei talou ding, inam uva din khat ding, ama vang separate iti teng ule hin, phung thusei ho jouse ho nom soh kei chu. Ken lamkai ho koma katepna nom chu adang aumpon. Ikilungkhat theina ding uva hi Minister MLA ho le thingnoi UPF KNO ho koma kasei nom pen. Chule, aching athem gampam a um lamkai ho jouse koma ken kangen nom pen tah chu. Eiho le eiho hin, ikibol uva, min eisukhan u hi inom uva, ahivanga ache masa, akisukhan masa ho jong hi, tahi, eiho lah a hi thotho. Amaho vang chun, kei chu chi kei, chu chi kei ti a nang jong le. Chin Hill a chengkhom, Mizoram a chengkhom, amaho toh eiho kichengkhom thotho. Ikilungkhat u hi, ahung um teng le amaho jong koi chom hi pon den da ding pouvin te amaho anomsa ahi ve. Teng le separate imu teng le amaho keiho chom kahi ve. Keiho vang chu chi kahi tauve, ti ding tapouvin te. Hia chu iti ibol uva lamkai hon chi sutup na ding hi. Ingaito uva, apotdoh sa hi, iti jol lha apha ham. Tu le tu a eiho kikal a neocha cha kinahna ho vang chu ahile. Ken lamkai lentah tah ho thusei hi ponte tia kalah hi. Lamkai lentah tah hon, ama ama bah khai phung khai a, lamkai len hon kitomona ding chu seiponte. Kala aning anom a, ipi ham, lunggel kichemo ji ham, ahilou le neh ji ham, don ji ham a, ahilou le kiusitna ji a, toukhomna kina ji a, kiphun, kimu phun thu hin tin, hiche hi thupin la dau tin, ken kasei nom pen tavang chu, nam mipite ho jouse ikilungkhat uva le, Pathen in eiseidoh sah u ahi bouve, separate itiu hi. Pathen in lamkai ho lungsunga ahin khum a, hiche seileu chun no dinga phapen ding ahitai. Hiche kiseiuvin tia ahin sei a, ahin seidoh doh uva, anam mipi ho jouse jong kipah tah a isan uva, hiche tuni chan geiya ichepiu hi. Kin le hela hangsan tah a, tuni chan a gal a hung kipan a amaho in tamtah eithao eiman u chu umta jongle, amaho hung kona ikikapto nau ahile, igam huhna dinga golang hangsan tamtah in alung hi acham nung sanga hiche amaho toh kinunghou ding, amaho toh chenkhom kit ding ti vang chu vannoi leiset a ahithei ding thil a vang chu ken kagel lou. Hichun eiho hi, iti ti jongle, iseidoh sau ahitai, hijeh chun iseidoh sa hi nungchon louva idin u le, ilungtup u jong imolso diu ahi, ti chu. Muntina um kanam mipite ho jouse kaga temna ahi nang, tamtah sei ding jong kahe deh pon, nungte le thudoh aum a, chulai kah chu ipi um am tia sei dinga lom aum a le sei inge kating. Kasei nom pen tavang chu, lungkhat tah in inampiu hi dingkhom u hitin, MLA minister hon jong alunggel lhaso da u henlang, UPF KNO hon jong alunggel lhaso da henlang, mipite ho jouse toh idin nau ahin nungchon da u hite. Ajeh a, asei masa a, aboi a jong in asei bang a chu, buffer zone kiti ahin, ibonchakei uva, hiche akisuhmang dinga le hiche phola hi thichai hel ding jongle, che na ngai. Kipheldoh cheh in hinkho mang u hite ti hi achaina kaga sei nom ahi. Kakipah e.